барытыттан аккаастанан кэриэтэ бөһүөлэктэргэ Дьокуускай куоракка симиллэн олоробут. Квартираларга. Ким квартиралааҕа дьэрэ? Бар бар. Кимиэ да Бары кистээчилэр, бары кистээчилэр. Онтон ким сайылыктааҕый? Ким дойдутугар сирдээх-уоттаах киһи баарый? Ким эһээтин, хос эһээтин сиригэр хотя бы үүтээннээҕий эбэтэр оттуур ходуһалааҕый? Оннук диэн боппуруоска үгүстэрбит бары кэриэтэ суох диир эрэ этэ. Биир билэр уолум кэпсиир, ханна диэтий, Ямалга диэтэ уола. Сирдэрин барытын уже общиналар тыырсан олороллор. Чисто барыта. Тыырсан олороллор уонна хас биирдии сиргэ любой недропользователь кэллэҕинэ кинилэртэн ыйытан, кинилэр сир аттыларынан ааһар да буоллаҕына, ол ону барытын көҥүллэтэн, сервитут төлөөн, үп-харчы төлөөн бараннар бу гусеницалаах техниканан барабын дуу, көлөһөлөөх техниканан барабын дуу диэн көҥүллэтэн бараннар биирдэ ааһаллар диир. Бэйэбиттэн олус ыйыппат эбиппит. Туох хайдаҕын. Ол күнү быһа туох кыһалҕа кэлбитинэн олоробут, там ипотека, кредит, барыта үлэлиэхпин аҕайыппын наада, куоракка элбэх харчы, ону бара турар. Ону бу тыа, тыа бизнес диэн биири уста сылдьабын, һэп. Бастакы чааһа таххыбыта, тыаҕа харчы баар диэн сүөһү иитээһиҥҥэ һэп. Ону буолла бу кис чааһыгар Хаҥаласка устан кэллибит, онно биир баабыска бар, хеттуончалаах. Хеттуончалаах баабыска хетте ыанар ынахтаах. Күүсү дака тыһынчалар. Ол күн үүтүн туттаран баран куораттаан иһэрдэ. Хассын Турция көттүм диэн. Сылга доходтара 15-16 миллион буолар эбит. Автомате маннык олох по умолчанию тыа хаһаайыстыбата куһаҕан диэн олох төбөбүтүр олорор. Биһиги тыа хаһаайыстыба дьарыктамматахпына, биһи олорбут 100% дьарыктамматтарынан. Ити саха тылын курдук. Биһи сахалыы саҥарбатахпытына, биһи оҕолорбутун сахалыы үөрэппэтэхпитинэ, кинилэр оҕолоро сахалыы саҥарыахтара да. Ити тоҕо сүөһү ииппэттэри, сылгы ииппэттэри, били батарар сирдэрэ эмиэ наадаллаа дьыбат да. Бу чугастыы сырьеларын аҕаланча эттэрин миэхэ туттарар кыахтаах буоллахпытына, дьоннор элбэтиэхтэрэ этэ диэн эмиэ да. Билин үүт уруккуттан эмиэ масласыахха гын элбэхтэ үлэлээбит хайаабыт. Онно көрдөххө били лимит биэрэллэр этэ дии. Хайаан да биирдии тоннанар дуогабардаах диэн дуу или хайдах эрэ хаһаайыстыбаттан хас эрэ тоннатын ол ону Ол иһин булаҕына оҥорон таһаарааччылар бээлэрэ маны кыахтарынан били элиэ кыахтарын элбэтиэхтэрин наада дии саныыбын. Бу олохтоохторго оҥорон таһаарбыппын бу нэһилиэккэ атыылыыбын диэбэккэ киэҥник көрүөхтэрин наада. Оччоҕуна били возможность элбиир буолаа дии. Күннээҕи оҥорон таһааралларын элбэтиэхтэрин наада. Уонна били дьоннорбутун оннук улаханнык толкуйдаатахпытына биирдэ улаханнык Маҕаһыыҥҥа фермерский подворье на холобур этэбин. Эл биэнчэ. Бороһуок үт. Самое главное, то эһиэхэ өйөбүл диэн биһиги аталыахпытын наада буолла дии. Эһи бородууксуйаҕытын көрдүбүт даҕаны аталыахпытын наада, дьиэбитигэр диэн сиэппитин наада. Олорон кэпсиим да. Ото туттахпына хайдары не очень да. Туох дьэ олоҥхолуур курдук кэпсиибин да оннук оннук гынан кырдык. Урут IT диэн эттэхпитинэ биһини Туй тугуй ол шахтерду бараары гынныҥ дуо диэн курдук буолааччы. Михаил Шишибадик этте. Ити хаччынан манньылаххынааты диэн дии. Хаччы диэн бар диигин, очоҕуна ол диэки диэн кэлэллэр. Мин үс момент этехпин баарым. Биирэ сбыт. Бу саха нэһилиэнньигэр туолар производство таһараммыт, бизнес таһаратыны барахла сбыт надо. Каналы сбыта. Атыылыыр сир бар буолаҕына производство таххар буолар. Сбыт надо, инвестиция надо. Ола үп-хаччы туруоран, хайан Биһи маннык производство туруоран, заводтары туруоран, аппараты тылаһан аҕалан, те транспортын обеспечи гынан аҥардас буханкынан эрэ буолбакка бачча үчүгэй суолга үчүгэй суол массыынанан соһуохха сөп дии. Уонна була производство диэн бар дии. Производствоҕа булаҕына ити урбаанньыттар наадалар, дьэ олох бу туох да хуоҕуттан таһаарар дьоннор наадалар. Мин биһи IT-га оҕолоргутун үөрэтэ биэрин дии диибит дьэ кэлиммит биһи Майтона диэн тэрилтэни билэҕит Майтона. Мин итини дьэ сэттэ сыл тураран таһаарбытым. Хаччытын барытын баран ылбытым. Ол сэттэ сыл 100 миллион доллар. Ин үчүгэй хаччы хоккобойна артака вообще миллиардынан мосту тоха ийэ кудук ол оннук оҕорон таһаарбыппыт биһиэхэ ким да итэҕэйбэт этэ хүрбэ хаастаах оҕолор буоллахпыт си эн эн баҕас олор дииллэр этэ маннык хүрбэ хааска билин арый сааһыраммын маны маны мыччыстан иин сирэйим арый буолбут ол иһин арый истэллэр билин да үрэ иликкит көрдүгүт урут уже үрбүт буолуохтар Онтон ол, ол кэмҥэ аахсаммыт, бэйэбитигэр туруорсаммыт, IT диэн баар оҥороммут компьютернай оонньууну Америкаҕа атылаан кэлэн бардахпыт дьэ. Вообще соһуйбуттара. Или он Forbes-ка так статья тахсыбыта. Чукчи научились работать на компьютере. Я примерно не курдук заголовоктаах этэ, только ол заголовогынан туттаммыт хүрбе биир эрэ хаастаах оҕолор Америкаҕа виза ылбыппыт. Туох да кэргэнэ да туга суох этэ буоллахпыт. Сирбит эмиэ суох этэ. Вот при этом оннук биэрбиттэрэ виза, баран кэлбиппит хаалбатахпыт. Киһи урут кэпсиирбитигэр хайдах урут кэпсиирбитин ким да истибэт этэ. Лексустары уларыстыбыт. Лексустар. Бу аппараачы инде хатыр үчүгэй красивайыннары. Вот бөттөрөтүнэн инде бир аны туйаарыма куолартан бараммыт үчүгэй ба кыраһыай олох туйаарыма куолары улассабыт. Уонна бэйэбит бу үһүбэр эрэ хастаах уолаттар муну оскуолаҕа киирэн кэлэбит. Уонна урут оҕолору да мунньубаккын. Билигин бары дьэ бу оҕо харалара харахтара умайыттан олорор. Ханнык эрэ эдэр баа уолаттар ынырык крутой олон крузерынан күнүтэн кэллилэр. Астык баа кыргыттаахтар тугунан дьарыктанаахтый дии бээлэрэ ыйыталлар этэ. Ити инвестиция диэбитим дии, инвестиция. Ити инвестицияны бу как раз Михаил наһаа үчүгэй оҥороллор быһылаах. Ити хаччы баар диэтэххинэ, инвестор всегда придет на выручку диэн баар. Ол аата биһи хаччылаахпытын көрдөрөммүт, биһи наар кистиэбит дии. Хаччыламмыт киһини көрөн эрэ, бара сразу кистээн киирэн бараллар. Афанасий эрэ кистээбэт этэ. Вот, а так Онно сбыт диэн баар. Сбытка диэбин бэйэм үлэлэһэ кэллим. Бу Американан онон-манан бартынан ону-маны оҥорон хайаан иһин таһаардыбыт. Блин, Саха сиригэр оҥорор диэн эмиэ хаҥар сиригэр в том числе диэн бу бу маркет диэн тэрийбиппит тэрилтэ ити заказ онлайн заказ. Балтараа миллиоҥҥа ылаары гынабыт, биһиэхэ скидката биэр диэбит. Балтараа да, маны кэмээхин олорор. Миэхэ 32 миллион ылар оллар. Эн мальчик, посторонись диилэр. То есть реально атыылыыллар. Местная продукция наһаа үчүгэй востребованнай. Ону биһи кыайан булбаппыт, бу сбыттаахпыт билигин. Биһиэхэ 4,5 тыһыынча атыылаһар киһи баар билигин күн аайы. Ха? Ол дьоннорго биһи кыайан предлагайдаабаппыт. Дойду маһа баар, алгыс баар, эбээ маһа баар. Бүттэ. Тоҕо бу биһи тыаттан тэйэбитий диэн вопрос. Масха масха петин курдук би бары итиннэ бары хайыбытти. Бэйэбитин итинэбит. Тоҕон дигит диэмин. Онно кыдьы онно эбит Онно кыдьы ыччат ыччат тыаттан тэйиитэ бу биһиги сахалар өбүгэлэрбит аластарыгар сылдьыбатахпыт эр буолбута үтээммит суоҕа, сүһү көпөппүт. Ити барыта ити барыта төрүттээх. Бүгүн күҥҥэ Маҕарас нэһилиэгэ республикаҕа биир передовой нэһилиэк буолар. Бу коллегабыт Владимир Максимович бэккэ халайа олорор. Хайдан испэтэ, үлэһит илии тиийбэтэ. Билигин бу маарыын Никита Викторович эппитин эмиэ үрдээн сөбүлээтим. Бу дьон өйүн санаатын уларытыахпытын наада буолла. Биһи бу бу Михас тыа тыа иһигэр бизнес диэн өйү санааны киллэриэххэ наада. Өйү кыра нэһилиэктэр туохтар хайдах үлэлээн олороллоро бу киһи киһиттэн үөрэнэрэ диэн баар буолла. Итинэн сүрдээх туһалаах дии саныыбын. Уҥайан аай барбытым. Раат баа буолан, неужели инник баар эбит, үчүгэй эбит, эрэл баа буолан тиийбитим олох. Шанс баар эбит диэбит бу. Хайдах баҕар баҕалаах булахына тугу баар гыныахха сөп эбит диэн. Бу тыа сиригэр хайдах баар условияны оҥордохпутуна, куорат курдук условия оҥоһулуннаҕына, өссө икки төгүл, үс төгүл барыстаах буолар. Биһи бу экология тыыбыт тыыбытыгар олоробут. Хааман таасыбыта тыаҕа баарбыт, өрүскэ, өрөххө, күөлгэ баарбыт. Куоракка потох бытта. Бу кэннигэ санаан көрдөххө, куоракка кырдьык бу туох эбит биһитини туохтар курдук это киһи ферматын курдук. Квартира бар симиллэн олоробут. Биһи уһуктан эрэ баһылаах. Кырдьык куһаҕаны ааҕан бүтүөххэйин. Куһаҕаны ааҕымыхха наада. Барыта чүөй, чүөй диэн біз хайатахпытына киһи өйө санаата олоруйан, киһи өйүттэ санааттан бытта. Биһи туохпутунан барытынан кыайабыт кылма психологиябыт арыый кырдык сыыһа диэн баһылаабыт да. Устата 120 түллэр, 120 диэн үчүгэй көрдөрүү буолар. 120 киилэн түллэр. Ньирэйдэр биир сыл иһэр. Ону кини үчүгэй хааннаах буккуйан оҥордохпутуна 400 киилэ өттө диэхпитин сөп диир. Биир оннук борооскуттан холобура 210 тыһыынча кэлиэн сөп. Алтан ахтаах буоллаххына, ол сыл биир Land Cruiser ылаҕын. Чөк, чөк Онтон Масаха Михаас бу проблемалары кэпсээбитэ ыраатта. Былырыын Интэриэһиргээммин Татарстаҥҥа барааччыбытым коллегаларбын кытта Мамадышский район. Онно зоотехниктарын кытта оройуоннарын кэрийбиппит боростой хаһаайыстыбалары көрдөрбүтэ. Онно ити борооскуну иитии диэби курдук грифут диэн боруодалаах оҕустар иитэллэр. Эһиилигэр 500 кило диэри улааталлар. Ону условиялара нырыы үчүгэй диэбэккэ уонна тобуктара дэрэ бадарааҥҥа аахха тураллар. Астара ныр боростуой оҕустар. Аттаабаттар эбит. Аха. Онно хуол нөҥүө туга турар, халбаһыы оҥорор бэйэтин завода турар. Кыракый. Мин бэйэм баһылыгынан хүрбэт үөт сааспар талыллыбытым. Кырдьаҕас дьоҥҥо ЧПДЛ диэн отряд тэрийэбин диэн. Отон хомуйан бэссиэххэ наада гин диэн дьэ наһаа үчүгэй идея диэммин баһылыкпар киирдим. Баһылыгым буллаҕына олох туох эрэ били улахан киһини кытта курдук кэпсэтэр курдук көрсөн, кэпсэтэн, открытиебар били сыанатын биэрэн, оннук гынан миэхэҕэ эппиэтинэс уурда. Ону кэнники бу биһиги ытыктыыр киһибит Павел Николаевич Харитонов ойуку этэр сир-дойду дьонунан киэркэйэр диэн. Ону ол дьоҥҥун эн эппиэтинэс хайаан даҕаны хас биирдии киһиэхэ ууруохха наада. Бу эн төрөөбүт дойдугар төҥнөн кэлэҕин диэн. Туохха сүөһү сылгы нааданый? Үс ый биһиэхэ сайын 9 ый быһа хотоҥҥо турар. Тоҕо биһиги атынан атын хайысханан дьарыктаммаппытый диэн. Саха норуота диэн сүөһүтэ суох, ылгыта суох норуот буолбатах. Хомойуох иһин биһиги тылбыт, биһиги олорор бу сиэрбит-туоммут барыта бу сүөһүнү ылгыны кытта сибээстээх. Пиар компания үчүгэй буолуон наада. Уонна үп-харчы ханна сытарын өйдөтүөххэ наада, науканнан кириэххэ наада. Эдэр ыччаппыт биһиэнэ оннуттан саха норуота бу иннинэ эмиэ омугу этэн аһардыбыт дии. Сүрэҕэ суох отой буолбатахпыт. Биһи курдук сүрэхтээх, биһи курдук мындыр өйдөөх, биһи курдук барытыгар тугу эрэ булан туһаны аҕалар норуот бу орто дойдуга аҕыйах буолуохтаах. Онон ити чааһыгар биһиги бэйэбит туһалаахпытын, наадалаахпытын уонна хатаан эргитинэрбитин биллэхпитинэ биһиги өрө тутуо этибит диэн. Дьэрэ, биһиги Сахабыт сиригэр отонтон саҕалаан бу айылҕабыт бэлэҕэ олус элбэх. Биһи ылан көрдөхпүтүнэ бу отоммутун барытын хомойон бараммыт Алтон Хоккойга киирэтин туттардахпытына республика бюджета таххыан сөп. Но биһи оннан аадыйбаппыт барыта ыһылла сытар. Оннук же балык буоллун. Төһөлөөх элбэх биһиэхэ араас минньигэс балык баар. Мин Владивостокка сылдьанарым мин собобун ахтаммын баран собо тыаласпытым. Ух, хаһан да инник собону боруобалаабатаҕым. Наһаа куһаҕан амтаннаах. Мин инник собо баарын үйэбэр билбэт этим. Ол иһин ити чааһыгар холобур Камчатка биир тугунан биллэр краб, крабын дьэ кини поставкалаан экономикатыгар төһөлөөх элбэх харчы киллэрэрий. Ити чааһыгар биһиги индюктар билигин биһиги нэһилиэкпитигэр холобур бастакы ыалбытыгар үс сыл анараа өттүтүгэр нэһилиэккэ биир дьиэ кэргэн баар этэ индюгунан дьарыктанар онно кэпсииллэр оо оннук үчүгэй маннык үчүгэй дииллэр оо тугун чэ маладьыастар билигин нэһилиэк дьонугар этиэххэрин эмиэ ыллыннар дьарыктанныннар диэн дьоммор этэ сатыыбын чэ ылыахха диибин ким да сөбүлэспэт туох индюгуй тэчэ страшный туолаах этэ диэн вообще наадыйбаттар ээ чэ хайыахпытый программа көрөн бараммыт буору босхо аҕаламмыт индюк тарҕаттыбыт. Дьоммут дьэ босхо эрэ диэн чэ көрүөхпүт дии ыллылар. Иккис сылыгар ол же дьонум уонна ол дьон соседтара кэллилэр хайа босхо үөрэҕин да дииллэр. Ох, биэһин бырыһын, биэһин бырыһыным бэҕэт төлөөн диэн. Сеп ыллылар. Аны үһүс сылбытыгар хайа биэрэҕин да һуох доставкалыыбын эрэ диэтим. Оннук гынан билигин нэһилиэкпэр ити скороспелка чааһынан хайдыы чааһа бара турар. Киһи, киһи били выгоднай буллаҕына киһи дьарыктанар эбит диэн. Онтон буллаҕына туох өттүтүгэр киириэххэ? Тыа сирэ. Тыа сирэ мин бу төрдүс сылым буллаҕа дии баһылыктаабытым. Хаамай хүрүнэ чэ баһылык буолан бараммын мечтам ола юношеский максимализм. Дьэ, о киһи кыайбата диэн һуох. Ону гынабын диибин, маны гынабын диибин, тэрээһин бөҕөтө, сүүрүү, көтүү, тутуу, туох бөҕөтө. Дьоммор оннук диибин, маннык диибин, дьонум ыла оо дии-дии басса хатаахтыыллар, хайыыллар. Онтон бу үс сылан это былырыын буллаҕа дии эргийэн өйдөнөн көрдүм. Хата эрэ тугум эрэ хатамма көрдүм. Хата диэн. Онно токуйдаатым. Киһиэхэ дьоҥҥо бу тыа сиригэр олорорго хаамай наадалаах тугуй? Бастатан туран уу. Э бу иһэр уубут. Хомойуох иһин Саха сиригэр биһиэхэҕэ биир программа баар, чистая вода диэн, водоочистное сооружение оҥорор. Биһи дикардар курдук олоробут. Биһи өрүстэн баһа-баһабыт уу иһэ олоробут. Ол барыта биһиги доруобуйабытыгар, биһиги билигин хайдах бу туттан-хаптан сылдьар барыта онно киирэ сылдьар. Ол иһин бастатан туран мин бу уу чааһын дьаһайыахха наада диэн. Аны иккиһинэн, чэ свалканы кытта ииппитин-саахпытын бииргэ хайаан кэһиэ, холбоон кэһиэххэрин. Билиҥҥээҥи ханна биһи ииппитин саахпытын ханна тоҕобутуй? Дальнай очистное сооружение. Ону били этиилээх эмиэ хаста даҕаны такка сылдьыбытым модульнайы оҥоруоххарын диэн. Аҕыйах мөлүйүөннээх. Кыракый нэһилиэктэргэ олус үчүгэй. Аны суолбут, уоппут. Ити курдук киһиэхэҕэ бу дэриэбинэҕэ олороругар кыракый да наада. Условие наада. Ону бу нэһилиэк диэн форумҥа Мэхээс ыытар туоҕугар эдэр ыччаттар мустан бараммыт, дьэ эмиэ наһаа элбэҕи хаҥаран эрэбит, тугу оҥоробутуй диэн буолла. Уонна дьиэ, дьиэ тутааһына дии, бу уопсай исписэлиистэргэ дьиэ билигин икки программа баар. Моя Якутия баар, КРСД баар, киһи кыттыан сөп. Аны быйыл кэлэннэр уларытан кээстилэр. ПСД-быт урут икки программа киэннэригэр биир ПСД-ны биэрэр буоллахпытына билигин онно атыны биэрэбит, манна атыны биэрэбит. Аны ол ПСД-быт эмиэ үс аҥаар мөлүйүөнтэн үөһээ. Ити чааһыгар эмиэ ПСД-ны таарыйдахха хотоннорго киириэххэрин. Ити хотоннору тутарга хас биирдии хотон бэйэтэ проектно-сметнай документациялаах. Эмиэ хас даҕаны мөлүйүөнүнэн харчы. Тоҕо инник эбитэ буолла? Тоҕо биһиэхэ министерствебит биир проегы көрбөккө бу маннык хотон наада современный. Бэйэтэ сааҕын иигин таһаарар уулаах хардаах да. Вот, ити чааһыгар оннуттан мин нэһилиэнньэм бэйэтэ 1626 эдэр ыччат эппи турар диэхпин наада. Сыл ахсын оҕо төрүүр. Оннуттан Мин үчүгэй диэн биһиги куораттан чугаспыт 120 эрэ километр, ол иһин эдэр ыччакка этэбин, куоракка выживание, дэриэбинэҕэ олох. Дьон куруук позитивка сылдьыахтаах, үөрүөхтээх-көтүөхтээх, түмсүөхтээх, аһаҕастык кэпсэтиэхтээх, барытыгар эппиэтинэс ылынан бэйэтэ хамсаныахтаах. Оччоҕуна хаһан баҕар хайдыы баар буолуоҕа махтал. Хаһайыстыбатын министрин кытта көрсөн кэллибит. Онно президент помощнига да баар, туох Госдума депутата, Амурскай губернатора. Сыала-соруга диэн маннык Дальний Востоктан баһылыктар ыҥырдылар, тоҕус устуукабыт, аҕа иһириттэн икки буолан бардыбыт. Уонна тыа иһирин хайдах ыйыннарабытый диэн вопрос кэппиттиир. Билигин онон Министерство сельского хозяйства дьарыктанар. Ити араас үбүлээһин хаччыны көрөллөр ол иһин. Онно буллаҕына маннык диэн, бастатан туран ити сокуон туһунан кэпсэтии барда. Кырдьык быйыл олох ол Госдума депутата этэринэн күһүн Путин, Путин Владимир Владимирович баттыыр. Только онно маннык туохтаах буолар. Субъект бэйэтэ дьаһанар диэн. Ол эбэтэр биһиги Ил Дархаммыт, Ил Түмэммит, правительствобыт дьэ толкуйданан баран одноуровневай былааска көһөбүт дуу, двухуровневай дуу диэн. Баһаарбыттар. Ону буоллаҕына Сахалиннар бааллар, Сахалиннар этэллэр, биһи одноуровневикка көстүбүт наһаа үчүгэй дииллэр. Бу кып-кыракый дэриэбинэлээх этибит, үптэрэ-хаччылара уох олох түҥкүтэх, бүтэн, сүтэн, бүтэн эрдэхтэринэ, биһиэхэ билигин общий котел. Ол эбэтэр район биир бюджеттаах. Уонна по очереди бу эн уун уох буллаҕына, эн суолун, эн уотун туох эрэ тутабыт диир буоллахтарына, уочаратынан кими даҕаны обижайдаабакка бириэмэтигэр биэрэн сайдыы тугун тарда тураллар диэн. Уонна буллаҕына дьонноро отуйаҕайахтар, биэһин үлэһит, сүрбэттэн таха хүрбэттэн тахса тыһыынчалаах киһиэхэ уонна барытыгар биир район баһылыга эппиэттиир. Ол иһин ити чааһыгар биһиги наһаа күнү быһа эппиттэрэ, ол кинилэр одноуровневой былаастара хайдах үчүгэйин иһэ. Ону буллаҕына биир өттүнэн кырдьык палка в двух концах, куруук оннугар биһиэхэҕэ. Ол иһин биһиги биир былааска көстөхпүтүнэ биир уровеньна уонна начальники территории диэн буолаллар бу баһылыктар назначаемай. Ону биһи биир уратыла, ото үс уратылаахпыт диэн көрдүм. Бастакыбыт территориябыт аһар улахан. Ол даже Амурская область губернатора хас среда аайы, хас среда аайы хас биирдии тугун кэрийэр эбит. Оннук выездной день диэн эбит. Биһи ылтархаммытын хас среда аайы кэритэ ыытара тиийбэт буоллаа дии. Ханна тиийэрэ биллибэт. Ол иһин ити чааһыгар туох биһиги территория таһар улахан. Ону ол биэһэн киһиэхэҕэ биэрэн кээһэн баран олорор ыарахаттарда. Ити мин тус бэйэм эрэ санаам. Онтон иккиһинэн буллаҕына туох диэн быыбарда быыбарданан талыллыбыт киһи син биир эппиэтинэһэ олус хаһан баҕар оттон психологиянан үрдүк буолар. Оннуттан үсүһүнэн менталитет диэн баар. Биһи ити чааһыгар кыратык холобур ол сахалиннары кытта тэҥнээн көрдөхпүтүнэ икки буолан бардахпыт дии олох атын толкуйдардаах дьоммут. Ол иһин ити чааһыгар үчүгэйдик толкуйдуохха наада, но кыракый нэһилиэктэргэ баҕар инник наада диир эмиэ толкуйдуур оруннаах дии саныыбын. Онон чэ бары өттүнэн көрүөххэ наада. Ынах маҕыраан, сылгы кистэһэн киһи кэпсэтэн билсэр диэн. Мин билигин манна олороммун аахтым хас киһи устан манна билигин баарым. Манна билигин 77 киһи баар. Биһиги бу манна мустан олорорбутун төбөҕүтүгэр ойуулаан WhatsApp группа оҥорорбутун курдук. Мэхээс админ. Биһи манна бары киирэн олоробут. Уонна Бүтэһик уон сыл оннук кэпсэтэн кэллибит. Хаһан даҕаны биһиги омукпутугар бэриллибэтэх кыах бэриллиннэ, түөрт үйэни быһа уруут балаҕан иһигэр маннык сэһэргэһэн кэпсэтэн кэлбит эбитэ буоллахпытына, уон сыл иһигэр түөрт үйэтээҕи тыыммытын дьэ утайдык таһааран кэллибит хэптэ. Билсии группатын оҥорон, араас хайысхалаах группа оҥорон, уһуктан кэллибит түүн түөрт чаас буоллун, наар-наар кэпсэтэн кэллибит. Ол сыллар устата Саҥарар былаас диэн творческай псевдонимнаах уонча биэс сыллааҕыта оҥорон таһаарбыт аудио хаҥаларым санааларым дэлби чааста тарҕанан сүрдээх элбэх WhatsApp группаҕа кэпсэтиигэ дьону көбүтэн дебат таһааран бу күҥҥэ диэри эргиллэн кэллэ. Мин бэйэм творческай отпуска ыламмын WhatsApp-тан иһин бүппүтүм ыраатта, Instagram-тан төрүт суох буолбутум. Ол эрэн син биир бу күҥҥэ диэри уруут-урут оҥорбут монологтарым, чуолаан тыа сирин туһунан монологтарым эргиллэн бу күҥҥэ диэри дьоҥҥо группаларга дебат, дискуссия таһаара турар эбит. Ол аата мин автор быһыытынан бу дьон толкуйун сөпкө тайанан, сөпкө тылга тиһэн, Таатта киһитэ буоламмын, тыл ууһа буоламмын, дьон санаатын сөпкө хоһуйан кэлбит эбиппин диэммин, бу билигин WhatsApp группаҕа олорор курдукпутун учуоттаан көрөн, мин хоһоон ааҕан иһитиннэриэм. Дохсун ытыста Мин тыа уолабын, сир-дойду хаһаайына буолабын, күүстээх буолабын, айылҕабар таҕыстым, дьоллоох буолабын. Панда саха курдукпун мин. Эрээри видеоҕа устубат эбиппин. Куоракка сылдьыбыт кэмнэрбин санаатарбын этим тардар эбит. Тыаҕа үчүгэйиин, манна бас билэрим элбэҕин, бэйэм сирим, бэйэм аһым барыта бэйэм киэним. Куораттар кэлэллэр миигиттэн эт ыла. Куораттар көрдөһөрү дьэ таптыыллар. Айуу-айа. Миэхэ наадата суох ипотека. Миэхэ наадата суох аптека. Миэхэ наадата суох дискотека. Миэхэ наадата суох кэбирэх фанера. Сарсыҥҥы күнү туоруур диэн өй төрүт миэхэ суох. Куттал суох киһитин ким кыайыай, ким кинини хотуой? Кини толкуйа тирэх, өрүү инники эрэ. Кини үрдүгэр тойон суох, кини санаатынан хотой диэн. Мин куорат уолабын, күн устата таас дьиэҕэ хаайыллан олоробун. Мин куорат уолабын, үөрдэр миигин пивка тымныы солодум. Айылҕаттан тэйбитим мин ыраатта, компьютерга танкалыыбын мин арба. Кыһалҕабыт диэн ырыы, абонемент ылыы, тоҕо эрэ миигин ааттыыллар эт буолбуккун тыһы. Миэхэ баар бүппэт ипотека. Мин ый аайы сылдьар сирим аптека. Мин тыыным тахсар сирэ дискотека. Мин дьиэм матырыйаала чараас фанера. Оо, харахпын симтим, миэхэ көстөр хотон, көҥүл да этим сүөһүлэрбинээн атаарбыт кэмим. Билигин бэйэм хотоҥҥо баайыллан турар курдукпун, үрдүбэр 300 хотун, хаһан көҥүл мин буолабын диэн. Саамай баай дьоннор буолар эбиппит. Төрүөхпүтүттэн баар биһиэхэ бултуур сирбит баай байанайбыт. Маҥнайгы хардыыбытын оҥорорбутун көрөн турбуттара үрдүкү аар айыыларбыт уонна суор көтөн кэлэн «Һуух!» диэн хаһытаан үөрбүтүн истибиппит. Аччыктыыр диэн тыл тугун билбэппит, оннук тыл баарын арай куоракка киирэн студенныы сылдьан билбиппит. Биһиги бэйэбит бэйэбитин аһатан, иитэн, улаатан кэлбиппит. Ол онтукабытын одуулаан, аан дойду барыта суруттаран, көрөн, ымсыырарын билэбит. Ити Панда сахана этэбин. Кстати, ити Слава Романовка дохсун ытыс тыаһын үчүгдүк таһаанан бириҥ эти ол дьиҥнээх аан дойду барытым сыырар ити дьиҥнээх саха олоҕо итиннэ баар ол иһин ити аан маҥнайгы миллионник буолла. Аан дойду омугун дьылҕатын ылыахха. Кырата 80% эр дьоно бултуур диэн тугун билбэттэр. Билбэттэр тоҕо диэтэр кинилэргэ суох бэйэлэрин тэлгэһэлэрэ. Билбэттэр бас билии диэн тугун. Тоҕо диэтэр кинилэр туохтара да суох, бааллар турар бэйэлэрэ эрэ. Туох да аньыыта суох кэлбит оҕо, холобура Таилаҥҥа. Көрөрө биир эрэ хара сарсыардаттан күн киирэригэр диэри. Хайдах курдук ыал оҕото уоллара дьонун аатаары барахсан, дьахтар буолан, аттатан, уулуссаҕа тахсан харчы оҥостон кэлэрин бүтүн дьиэтэ кэтэһэрэ. Бу алдьархайы көрүҥ, толкуйдуурга да ынырыга. Барахсаны баара-суоҕа куртаҕар ас эрэ булаары маннык быһыыланара. Оннук дьылҕа кэтэһэр туга да суох, сирэ суох дойдулаах киһигэ. Саха дойдута тымныы эрэ. Эрээри киниэхэ баар бүппэт сирэ-аһа дэлэйэ. Саха эр киһитин олоҕо диэн бэйэтинэн сэһэн, саха киһитэ толкуйдуун сүрдээх, маннык түмсэн, атах тэпсэн, сэргэһэн олорон кэпсэтэр омук инники сырдык кэскиллээх. Маһы буоларын. WhatsApp. Астык паайбатта. Маннык хаан эмит истибиккит да эдэр ыччаттар кэпсэ отохторуна бу билиги кэмҥэ биир эмит эдэр ыччат туран кэлэн баран санаабын хоһоону этэбин диэмэ хоһоон аан киирэн барбытым. Олох тарбахха баттанар киһи былаас бар. Былыргыны эти историяны ааҕын булла дии. Онно бу биһиги убайдарбыт республика оҥорбут оҕолорбут убайдарбыт эмиэ итинник буолуохтаах дии Тураннар олох хоһооннон олох саҥара киирэн бара буолуохтаахтар. Ол аҕана WhatsApp буолуох буоллаҕа дии. Саха тыла били хайдах тарҕанар иһэ. Кинилэр буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрэ суругунан бичигинэн ол саҕанааҕы блогердар бу суруйааччылар буоллар. Саха культуратын барытын суруйунан ыыталлар. Аны буоллаҕына, мен отуртаатым бүтүнэп, ол вопроска охсуллубат этим. Хайдах хоһоону бэсселлери дии бэйэ-бэйэлэри. Хайдах бисселлери дии, Маны көссөллөр эбит, Онно бу Владимир бу хоһоону мин суруйан ылабыт. Барытын тыыннаахтыы. Кини отут да биээн да страницалаах бол. Тыыннаахтыы суруйан ылан уонна бэйэм улууспар илдьэ барабын. Төһөлөөх чэпчэки олоххо билим биһи олоробутуй. Копировать, вставить, отправить, переслать. Вот да. Уонна онтон онтукабынан кэсэ кайбакка олоробут диэбит да. Онтон нервнэн диибит. Сөп. Субботаҕа өрөбүл күннэрбитин туһалаахтык атаарыахха диэн түмсэммит бу Одуну Феев Михаил Иванович видеотын көрөммүт эмиэ наһаа үчүгдүк бары биир санааны хааллан кэллибит. Бастаан туран онно кэлэммит бу Афанасий Николаевич Максима бэйэбит эмиэ биир тумус туттар тааттылар. Бу Выдылин Власий эмиэ улахан тааттаҕа эмиэ ааттаах уоллаах дьону бу олорон көрөн сүрдээҕин санныбыт. Ыччат баар ол эрэн Простотук эттэххэ, түмсүү суох, чэйин эттэххэ. Мин түмэ атыыгын, ол эрэн, били, тоҕо эрэ патриотическай дух дуу, били дойдуларыгар бэриниилэрэ кыра дуу. Мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн наар Таатта туһугар эмиэ били оҕо дьоммун активистыыр этим. Таатта улууһун аатын онно уонна куоракка кэлэн кыттар этим. Бэйэм оскуола дьахтар активиспын, КВН-ныыбын, бу Михаил Ивановичтыын, бу Айталинаныын активистыы дьон монолог кыра эрдэхпиттэн көрөн билэр дьонум, убаастыыр дьонум. Миэхэ доҕоро баар, һэ? Онно олорон ханаан көрдөххө билиҥҥи ыччакка уонна ити кыра эрдэхтэн иитиллэн таххыахтаах туох эбит диэн аатым. Олох били биир кэмитиэт детская организация наһаа үчүгэй һэ? ЕДД единое детское движение Баргири главы Республика Саха Якутия диэн онно биһиэхэ бэйэбитигэр Таатта улууһугар мин манылах этэн аһарыахтаахпын. Талталаах оҕо хамнаһаны оҕо тэрилтэтэ баара Ытык-Күөлгэ Ситик диэн сиэрдээх илээх Таатта иннигэ скеле диэн. Онно биһиги икки сиэбит Алексей Матуринна Витальевна диэн. Наар урук уруккуттан биһигини били хайыыр этэ. Дойдуга бэриниигэ наар үөрэтэр үөрэтэр этэ. Мин өссө дьиэбэр бэйэм олох били хахлыы итиилээхпин, онно эмиэ дойдубар бэриниилээх итиилээхпин улууспар. Онно өссө биитин ол туохпар тиэммин өссө хайыыбын. Оҕо оҕо хамнаһаныгар тиэммин өссө биитин иитиллэбин ол кэмнээҕи оҕолорум бэйэм председателинэн иин үлэлиир Ол онно ол дьоммун ол дьубут оҕолорум көрдөхпө бары тыа иһигэр бааллар үгүстэрэ биир кэмҥэ сылдьыбыт үөлээннээхтэрим. Ити тугай таатаабытым диэтэбин. Били оҕо түмсүүтүн оҕону тыаҕар хайыаһынын эрдэттэн хаалыахха наада эбит. Осоҕор тэхтэн. Мин ол бэйэм кэмҥэ ол тэҥҥэ сылдьыбыт алтыспыт табаарыстарым бары үлэйим тыкырга баар холобура үксэ. Чэйин этэ халтон эттон барыана баар. Ол кэннэ дьэ оҕо хамнаһаны мөттүүрүн кэмигэр хайаабыт оҕолор уже бары куоракка олороллор холобура. Бөкөҕө олорор. Бөкөҕө олоробун наһаа үчүгдүк диир. Олох наһаа үчүгэй диир манна бөкөҕө баар дьонун барытын хамсатан кэнсиэр оҥорбута. Ылхаан да лава дьону ыллатан диэбит курдук. Туох да хамсаныы бөҕө оҥордо. Ата аска кэлэн а кини буоллаҕына үлэтин этиэн билин кини маркетолог. Уонна Москваны кытта быһаччы үлэлии олорор диир. Маркетолог үлэтигэр бөгөтүттэн Москваны кытта быһаччы үлэлии олорор улахан суумаларга. Онотон бэйэм эмиэ дьаха интэриэстээхпин. Бу тыа сириттэн ыччат тоҕо наһаа барарый? диэн боппуруос үөскүүр. Ол эбэтэр буолла маннык буолла дии. Тыа сириттэн ыччат тоҕо наһаа барда диэҥҥэ маннык буолар. Холобура биһи нэһилиэкпитигэр быйыл маайынан үөрэҕи 48 оҕо түмүктээтэ. Ставка буллаҕына 5-6 оҕо. Быйыл буллаҕына первый класска киирэр оҕобут суох. Онон орохту баҕар өйдөөбөттөрө буолуо, тыа сириттэн тыа сиригэр ыччат тоҕо тохтообот диэн, ону этиэх баарабын. Бу тыа сиригэр ыччат тохтообот буоллаҕына, нэһилиэнньэ дьылҕата эмиэ буолар. Ону билигин буоллаҕына дэриэбинэҕэ оҕо ахсаана аччаата. Ити улахан боппуруос буолла. Урут биһи сүөһү ахсаанын аччаата диэммит улахан боппуруоска туруорар буоллахпытына, билиҥҥи кэмҥэ оҕо ахсаана аччаата. Киин улуустарга этэргэ дылы оскуола, детсад наһаа хайыннылар. Ол онтон сылтаан бу биһиги төрөппүттэр Оҕолорбутун үчүгэй, сырдык, сылаас, улахан уораҕайга илдьэ сатыыбыт. Эдэр ыалга субсидия баар дии. Ыал буоллахха субсидияны биэрэллэр дии. Ону буллаана улуус улуус киинигэр биэрэллэр этэ. Ол ону тохтотуоҕун нэһилиэк нэһилиэк бэйэтин биир биир квотатын биир нэһилиэккэ бэйэтигэр ыллым диэн. Уонна ол квотаны холобура ол нэһилиэк ыччата ол бэйэтин нэһилиэгэр туттарын туһугар ситиһиэххэйин диэн сатыыбыт. Онутон ону үөрэтиэхпит, үчүгэй механизм эбит дииллэр этэ даҕаны билигин ити үлэҕэ киирбэккэ турар. Онтон дьон сэргэминик ыччат эппитим курдук киэн уораҕайдары батыһан инник ол субсидияны ыла-ылалар итии сиргэ дьиэлэрин тутталлара элбээтэ. Ол түмүгэр бу нэһилиэк ыччата аччаан, оҕотун ахсаана аччаан этэргэ дылы ити инникитэ кыччаан иһэр курдук буолан тахсар. Бу бүппэ ыһылыгар эмискэ көҕүрээһин барар. Сүөһү да өттө, туох да өттө, ону биһиги холобура билигин биир эрэ былааны көрбөххө үчүгэй эбитэ буоллар үс былааны көрүөхпүтүн сөп этэ. Бу улуус дьаһалтата, олохтоох дьаһалта бэйэ-бэйэни кытта билсэн, шефтаһан, туох опыт атастаһыыта баар буолуон баҕарабын. Тоҕо диэтэргин, холобура, Чобугу Салдан улууһун ылан көрдөххө, 21 нэһилиэктээх, 21 баһылыктаах, 31 туохтаах дии, дэриэбинэлээх дии. Сөп, ону буллаҕына, олор истэригэр буоллаҕына, хас биирдии баһылык диэххэ чэ, ол 31 баһылыктан биирдии баһылык туох эрэ үчүгэй сүүрээн бизнес төттө буоллун, тыа хаһаайыстыбата да өттү буоллун дии барыта барыттан кэлэр оннук туохтаах идеялаах. Мин Горнайга кэлэбин, онно мин оннук идеябын этэбин. Ону Горнайдар эмиэ уу наһаа үчүгэй эбит, оннук гыныахха баар эбит диэн. Биһи нэһилиэкпитигэр эмиэ оннук гыныах аһайыннаран көрүөххэ баар эбит диэн. Онтон мин эмиэ Горнайдар идеяларын ылабын. Этэргэ дылы, бэһис кылаастан билэр олох бэйэм оҕом диибиннэр һэ. Масаха Мэхээс кэлэн бу маннык үрдүк таһымҥа ыыта олорорун көрөммүн наһаа астынным. Эстэн эрэ би туох эрэ хатамма дигин диэн ханаамыахпытын наада. Наһаа үчүгэйдик бу эдэр баһылыктар үлэлии сылдьалларын бэккэ диэн билэбит. Онон бу маннык Масаха Мэхээс бу холобура бот арыйбытын мин астына көрдүм. Киһини действияҕа маннык гынар монетизациялыыр пример холобур буолбут үчүгэй баҕайы. Ийэм диэн туох диэн диэхпин баҕарабын. Ыал оҥортуохха наада. Холостяк диэн дед блогпар хайыырбар дьоннор бастаан күлүү гыналлар этэ. Ха-ха-ха, типа хайа бile проегын холостяктарын бааллар да диэн. Мин 15 дьиэ кэргэн оҕордум. Ол аата ханнык эрэ нэһилиэктэргэ куоракка 15 дьиэ кэргэн билин наһаа үчүгэйдик дьоллоохтук арахсыбакка олороллор. Элбэх баһылыктарга да этэбин, баһаалыста ыҥырын тэрийиэхэйин диэн. Демография дииллэр, ол эрэн буолла суох. Никита Викторович били туохха табыска тыл эппитэ. Оҕолонун ыал буолун. Быта сыанаттан мин табыстан холобура атын тойоттор эппит тылларынааҕар ол ону сөбүлүү истибитим. Кырдьык били активистаан, общественниктаан ити үчүгэй. Ол эрэн бастакынан биһи ыал буоларга условия оҥордоххо ыччаттарга бу дьэ оччоҕуна хайдыы барыа этэ. Блок ситимигэр бу саҥарар былаас уопсайынан туспа-туспа буолбакка хамаанда оҥорон баран нэһилиэккэ баар чаҕылхай уолаттары, кыргыттары инник блок быһыытынан таһаарыахха наада. Сулумах ол эрэн инник тыа сирэ буоллун, ким эрэ бизнеска, куоракка да буоллун. Уонна кинилэр туһунан сырдатыы үлэтин оҥоруоҕун диэммин, это мин бэйэм оннукка билигин дьэ созрела. Холобура, наар маннык былааһы игин үөхпэккэ, туох үлэ барбат, биһиэхэ туох эрэ кэм итиннигин буолбата. Мин ылда оҥорорбун сөбүлүүм. Бэйэм тугун ыкпын сөбүчэ мин блогербын, бу телефоннаахпын, тиийэммин холобура инник сырдатыы үлэтигэр үлэлэһэн уонна туох диэн Тыа сиригэр тахсан олохсуйуохпун баҕарабын эрээри миэхэ сир биэрбэттэр диэн. Хайдах хайыбыный? Куоракка учаастак ылан туттуон кэриэтэ холоро Маҕараска миэхэ манна баһаалыста учаастакта биэрин дьоннор салгыны хамсатабын бо. Холобур инник дуогабардаһан реально оннук олохсуйуом, олоҕум тухары Маҕараскар олоруом диэбэппин эрээри даача быһыытынан ыччаттарга инник дуогабардаһан чаҕылхай ыччаттары бэйэҕэ нэһилиэккэ тардарга инник толкуйдуохтарын наада диибин. Реально оннук. Мин даачабы манна наһаа үчүгэй сайдам глэмпинг диэн арылынна дии. Билэр уолум арыйда, регион 14. Ити курдук холобура договардаһан түмсүүлэргэ молодежный квартал диэн мин баһылыкпар, урукку баһылыкпар эмиэ инник проект оҥорон киллэрбитим. Бу Иван эппитин курдук эмиэ олоххо киллэрбэтэхтэр. Уоннары үчүгэй проект. Ити обеспечение жильем молодых семей Паспорт биэрэҕин, туох биэрэҕин, оттон улууһун, республикаҕын сайыннараргар элбэх кылааккын биэрбиккин ону учуоттаабаттар. Сир биэриигэ учуоттаммаппыт ол. Мин бу мэдээлбин эрэ көрөбүн дии, отличник молодежной политики буоллум, бүттэ. Онтон барахсан эрдэ ыал буоламмын, оҕоломмотох, многодетнай буолбатах буоллум, баһаалыста тэбиллэ алаҕын. Аны кыахтаах буоллун, малообеспеченный буотахын тэбиллэ алаҕын. Оннук Да. Ол иһин мин санаабар чаҕылхай сулумах, оно чаҕылхай үчүгэй дьиэ кэргэннэри маннык пиар өттүтүгэр бары көмөлөөн бу WhatsApp группа бүгүн арыллыан наада. Убайдар, эдьиийдэр иккэрдэлэрэ ити баар суолбут. Диэми маннык кинилэр кэмнэрэ атын быһалаах. Биһи курдук түмсүү игин суох. Но биһиги кинилэр төрөппүт оҕолоро буоллахпыт. Кинилэр үчүгэйдик иитэннэр, билигин кэммит сайдан биһиги түмсүөхпүтүн баҕарабыт. Ол эрэн убайдар инник бэйэ-бэйэлэрин хайдах эрэ куһаҕан баҕайытык хаҥаралларын, норуот эмиэ арааһы саҥарарын истибэккэ, бу хамсаныан, хайыан баҕалаах баһылыктар тула түмсэммит, онно бу маннык ыччаттар тула түмсэммит хамсаныаххайын, сайдыаххайын, Саха сиригэр олорор диэн дьол. Атын дойдуларынан путешествиеҕа сылдьаҕын, ол эрэн сахаттан, саха дьонуттан чаҕылхай дьоннор суохтар. Махтал. Туохха ити хаамай оҕо төрөөһүнэ уоҕун биһи олус билитибит күүскэ. Уонна бу дьахталлар төрөөн диэн маарын тыл барбыта һэп. Ону Олеся бу улахан үлэни оҥорон дьадьааныбын һэп. Суорумньу. Суорумньу биһи күлэбит һэп. Күлэбит. Эрээри бу оҕо төрүүрүгэр самый улахан инструмент. Уонна хайдах билсиэххиний? Вот Дьиэ кэргэн оҥорорго самый улахан инструмент суорумньу. Суорумньу улуус баһылыгын сорудаҕар киириэхтээх кэһэбин. Суорумньу тэрийини. Билэҕит, пенсионный реформа хаҕаланна. Эдэр ыччаттар пенсиялаах буоларгыт, буолбаккыт билигин барыта биллибэт буолан хаалла дии. Чэ, конечно, буотун пенсията уһа хаалыахха диэн этэргэ суох. Ол гынан баран биһиэхэ сөп түбэһэр именно бу пенсияны оҥостор нуучча да эттэххэ самая актуальная тема это пенсия. Билигин бу эһиги эдэр дьоннор пенсияҕытын билигин таһаҕалаан оҥоһуннаххытына ити сайдыылаах омук сирдэригэр көрө охпутта төһөнөн кырдьаллар да оччонон күүлэйдииллэр рюкзак түгэн бараннар чымадаан соһо сылдьаннар эһигини оннук олоххо кэлиэххитин наада. Ото мин алтон сааһым кылааспын толорум. Каас маннык үлэ ыытаһыттара олус үчүгэй. Олус ону мен истэммин кэлбитим. 16 саастаахпар Украинаҕа үөрэнэ барбытым, онно тахсара сытахпына ийэм эппитэ. Ханна да көрөттөптөр. Трамвайга олор, самолетка көр, парикмахерская киир, саха буоларгын хаһан да умнума диэбитэ. Бу ону мен илдьэ сылдьабын. Ону билим булана олохпут Маннык туох буолуой? Бу кэнники бу хүббэ 30 сыл иһигэр бу интернет киирэн туох киирэн барыта икки туохха барда. Дьиҥнээх олох уонна бу виртуальнай олох. Ымыйа олох. Дьиҥнээх олох ханна баар? Дьиҥнээх олох тыа сиригэр баар. Дьиҥнээх олох дьиҥнээх олорон мин бэйэм сүөһүлэрдээхпин, ынахтардаахпын, сылгылардаахпын, бары табалардаахпын. Мин онно аһартахпына мин олохтон дуоһуйабын. Ханнык баҕарар улуу омук эбит. Ханнык баҕарар улуу түҥ былыргыттан киһи историятыгар культураны уонна историяны тоҕо оҥоророй? Ынах, скот, скот уонна земледелие. Улуу омуктары көрөбүт. Европа буоллун, Китай буоллун, Индия буоллун, Америка буоллун. Кинилэргэ барыларыгар местничество диэн бар. Олорунтан олохтоох диэн. Олохтоох олорун, олорун кинилэр фермердэрин өрө туталлар. Америкаҕа эн туох да буол, олигарх буол, нефтяник буол, там госкорпорация буол, аан бастаан фермер туга, туга быһаараллар. Кини интэриэһин көрөллөр. Олорун бу хирдээх киһи, фермердээх киһи, кини уох диэтэҕинэ ох буолар. Биһи билигин бары духа баран олоробут. Федералы, федералы. Отон хомуйума, кус ытыма, балык балыктаама, тыа тахсыма, федералы. Онно үһүйэн баран олоробут. Ото туха күстээх омуктар холорун бу Кавказ омуктара бэйэлэрин бучайдарын тутаһа дьаллар. Бу туохпутун хаттара карта күүтэрбит курдук буолан барытын биһи хаттара сайына курдук эттилэр баран иһэбит баран иһэбит баран иһэбит бу Николай Викторович Марын эппитэ дириҥ ис туох диэбитэ барыта этэр биһи бэйэбитин бастаан көрөнүөхпүтүн наада ол иһин булааны бу бэйэбит туохпутун маны өйдүөхпүтүн наада биһиэхэ саха киһитигэр ынах бар Саха киһитэ баар, олох баар. Ол иһин ынахпытын, сүөһүбүтүн оҥостон таһаарарбытын үрдүктүү тутуохпутун наада. Холорун ынах бу постоянно биэрээттэр миэхэ. Ынах диэн бу фабрика. Мин, мин таспар сылдьар бу оҥорор. Ол иһин мин этэбин хүрбэ сыл буолла, хүрбэ бес сыл буолла этэбин. Субсидия бермехин, ыанньыксыкка ханна төлүөххин диибин, статус бериэххин диибин. О туох барыта хаччы тула эргийэр, хайдах да гынар. Олорун ыанньыксыт, ыанньыксыт хамнастаах, статустаах, пенсиялаах эбитэ буоллар, ол же семейная экономика. Бөдөҥсүтүү. Опорные населенные пункты, мастер-класс. Ити булан эми бэйэтэ туспа ис хоһоонноох. Аҕыйахпыт да, иһэрбит киэҥ эбит. Олорон мин сол уурахпын наада, Манна сайылык баар буолуо. Ол киһини кытта кэпсэтиэхпин наада, хайыахпын наада. Ол иһин инник политика хоруйан буолбатах, баһаруйан хохолары иһээри буолбатах. Просто бизнес политиката бара турар. Эмби хайдах да гын, эмби хаччы, первую очередь бастаан хаччы ол политика. Бары аһыахтарын баҕараллар, бары баайдык олоруохтарын баҕараллар, тоттук олоруохтарын баҕараллар. Ол иһин эмби барыта хаччы политика оҥорор. Хаччы политика оҥорор. Ол иһин биһиги бу манна баран эрэр, ол иһин бу эдэр дьонор бу мустаҥҥыт билигин итини өйдөөн эрэргит хаамай үчүгэй тоойдоххуна эһиги илиигитигэр биһиги инникибит эһиги илиигитигэр бар эһиги бу хаамай үчүгэй бу бу маннык теманы көтөҕөн өссө кэҥэтэн маннык кэпсэтиилэри ыытан эдэр дьоннорго бу холобур биэрэн бу дьиҥнээх олох диэн дьиҥнээх олоҕу диэн өйдөтөн эрдэ бу бу ынахтаахпын туохтаахпын холорун атын омуктар киэптэрэ уктаа дьаллар үүттэрин Хата укталларый сыр оҥороллор. Хата сыр оҥороллорый сычурный сыр оҥороллор. Дьиэлэригэр вот туох наадата оһо. Фабрика туох оборудование үлэһит наадата оһо. Хата сычурный фермент диэн бар. Сычурный фермент диэн олатыллана бу ынах төрдүс тылыгар төрдүс бэйэтин куртаҕар фермент бар, аһытыы. Онтон туох ылан, бороһуок ылаллар. Ол бороһуогунан куталлар, олор эмиэ творог оҥоробут дии. То же самое. Ол гынан арыйатын это, арыйатын. Оны хей булана интернетке киирэн көрүн, ютубу холбоон, сычурный фермент диэн таһааран, сыр сычурного фермента диэн. Хана кыйын надо. Хана кыйбатаҕына туох да кыйбат. Ол иһин бастаан сана кыйын надо. Итини көрүөххэйиҥ, итини эдэр дьоннор үөрэтиҥ. Тугунок халабыт диэн, тугунок. Тугунок, тугунок. Аҕыс тыһыынчаҕа тыллыыр биир киилэ тугуногу. Ону мин ыйытабын, хата барар диибин. Бастаан куһаҕаннык барар Билигин төһө кэлэр, барда барар. Олорун инник бренд оҥороммут, итинник туохтары онтон туох сыт Улахан ити баай дьоннорго анаан олорун Москваҕа 15 миллион киһи олорор. Ол биһи оҥорон таһаарарбыт, биһи элбэҕи оҥорор курдааннабыт. Биһи бу убаһабытын өттө биир эшелон оҥорон таһаарар. Дьөт төнсөнө сылга. Эмтээх от. Эмтээх от биһиэхэ олорон мин бэйэм хаһан биирдэ эмит эм бу туох эми ыллар диэбин. Олорон кытайдары көрөбүн. Кытайдар Синтетика, синтетикаттан эп оҥорботтор. Барыта органика. Ол аата улаана үүннэрэн оҥороллор. Бэйэлэрэ үүннэрэн оҥороллор. Биһиэхэ улаана биһиэхэ тымныыта эбэт буолан биһиэхэ үүнэр от, отон, барыта хас да төгүл туохтаах, сыаннастаах. Олорон Кытайга соҕуруу өттүгэр түөттэ ылаллар рис. Биир сыл иһигэр түөртэ ылар. Четыре урожая. Субтропик. Онтон хаамай хоту өттүгэр биирдэ ылаллар. Ону королевский рис диэн ааттыыллар. Бу биир рис сыаната биир килограмм, уонна ол моҕуру үүнэр рис түөрт киилэ сыаната биир. Айылҕа бэйэтинэн аһа айылҕа оҕолоро буолар. Бэйэт бытааннык толкуйдуубут, хаһан хайыппытар наһаа сэрэхпит, наһаа честно этабын, куттаспыт. Эрдээх киһи куттаспыт. Эрдээх киһи Хэрэх, хэрэх, хэрэх куттас буолбатах, сыйаттым. Сэрэх омукпут, сэрэх омукпут. Өр баҕай толкуйдуубут, өр баҕай ырытабыт, хайыбыт. Отаатан омуктары көрөҕүт. Кэннэ да харса киирэн баран иһэллэр, ылан иһэллэр, киирсэн иһэллэр. Ол иһин харса суох буолуохпутун киирсэн иһиэхпитин барытыгар туох барыта биһиэхэ биһи саха санаабатаҕа суох олох, дьоллоох олох диэн бу дойдутугар баар. Ону өйдүөххэ наада. Тоҕо кэллиҥ, тоҕо бардыҥ? Бу хаханы элбэтээри мин хөгүннэ кэллим, хөгүннэ бардым. Тугу илдьэ барабын? Эһэбиттэн, хос эһэбиттэн кэлбит ааппын илдьэ барабын. Ол, ол Охоноһой уола өттөр, Охоноһой сиэнэ өттөр. Оо, Охоноһой эһэтэ оннук этэ, маннык этэ. Бүттэ. Ааппытын эрэ биһи илдьэ барабын. Бүттэ. Ол иһин биһиэхэ саамай күндүбүт ааппыт буолар. Дириҥ хоһоонноохтук эттин ити барытыгар сүүс барыан кии сөпсүһэр диэбит да. Ити ынах история диэн эти барыта бар. Холобура революция буолуон диэн эһэм Николай II саҕана Российская империя арыы атыылаан экспортка быдан элбэх харчыны олорбут. Кыһыл көмүстээҕэ. Арыы атыылаан. Эп ол иһин биһиги билин дьиэбитигэр ынахпытын ынахпыт биир ынахтаах буоллаххына эн арыыгын оҥостоҕун. Холобура сүрбэкки бу хас сити 10 литра балтара лит балтара киилэ сыр таһаарар дии. 10 литра 10 литра үүт сүрбэ 2 сүрбэ 3 литра үүт 1 кило арыы арыы оҥорор. Онтон били 1 кило арыы төһөнүй? 1 кило арыы балтара тыһыынча сыаната. 1 кило арыы бар. Ол иһин холобура биир да ыгынарыктаах буолаххына аса да кээҕэ атаххынан как минимум балтараа тыһыынча өлөрөҕүн бэйэҕэр. Аччыгыбын кэтэ-кэтэ көрөбүн сыбыралары ноль бөҕөтө эһэм хайыы бу бачча бахаччы барар эбит туманда диэммин сөп биһи чэ эйиҥниин эмиэ сөпсүһэбин эйиҥниин эмиэ сөпсүһэбин туох диэн биһи көрдөхпүнэ холобур иккис дьөппөҥө мин сыахтаахпыт биһи саха чайы компаниябыт быйыл иккис дьөппөҥө наһаа былырыын олох хас эмэ сүүһүнэн миллионнаах ремонт буолла. Ким балай эмэ 100 километр куораттан биир оҕо оскуоланы бүтэрдэ. Төһөлөөх элбэх миллионнан хачаанта биһи куоракка олоробут айыы кыһатыгар мен ити икки икки үс үс райоҥҥа олоробут биир класска аҕыс аҕыс оҕо баар дии параллельно төрдүөн оҕо батан төһөлөөх улахан нагрузканы аны была дэриэбинэҕэ биһи дистат да барта элбэх дистаттар да тутуллаллар араһына национальный программы оскуолалар да тутуллаллар, уна некому учиться билиҥҥи тугунан хайаатахха диһэ. Оннук ханаан көрүт, аны булан эти минха бу немножко оппозиция, мен новые люди, руководитель фракции. Ол иһин булан арааһыны били предложениялар эттэхпитинэ ти дикорос өтүнэн була да истибитэ буолан баран хайа хелле. Хай бөп диэн кэле. Бу кыһыны бай мен летние трудовые лагеря тэрийэххэ диэн мен таах киирсэ хатаатым. Арааны мунньах бөтө тэриэмит. Оны бие тугунамты мунньахтыыбыт ичи образование түтүгэр да лагеря ол оздоровительные лагеря бие оҕолорбут дии. Аны була урбаанниктар бу мин хүүрбэттэн тахтал урбаанникым биирдэ даҕаны үйэбэр мин проезднойунан да туһамматаҕым отпускной диэн пятница дииллэр дии. Пятница диэн тугун билбэппин. Потому что били үлэлээн бүтэн баран бюджетиктэр пятница кэнтэ хиньяна бараллар дии. Пятницалыыллар. Мин отпускной да диэни билбэппин, больничный да диэни билбэппин. Мин санаабар урбаанньыкка саамай улахан биһиэхэ билиҥҥи күҥҥэ конкуреммыт буруйдаах субсидиялар уонна бюджет үлэһиттэрэ. Потому что миэхэ үчүгэй баайтык үлэлииллэр дьоннор ханна бараллар лучше десакка баран уборщицалыы барыахтара кинилэр. Атыһу атластыннар миигиттэн гынан баран биһи били лучше кини потому что кини икки сылга биирдэ оҕолорун барыларын муораҕа хытыһырыһытнарар кыахтаах кини выпускаҕа барар биһи урбаанньыктар бэйэ оҥорон таһаарар урбаанньыктар хаһан даҕаны оннугу кыаммаппыт тем более ол сүөһү иитэр дьоннор ити этэҕэ те уол ким диэтигити Михаил диэтигити ол хас тонна ди алтон тонна кини холобур аахтыгыт экономикатын биир үлэһит примерно икки аҥаар миллион баранар биир предпринимательга икки аҥаар миллион кини хамна без учета отпускных уонна проездных ааҕан көрүнэрэ. Төһө буоларын кини а биир хамнаһа. Ото хас эн билин эн билэҕин быта төһө например ча кычаата алтон хеттон тыһыынча хамнас буоллун дии. Эн төрдөн төрт бырыһыаны эн налог төлүөхтээхсин. Ааҕан көрүн. Мин бэйэм хаччыбынан бэйэн оҕорон таһааран олороммун ол сүүстэн таха тыһыынчаны или там төрдөн тыһыынчаны таах төлөөбөххүн налоговайга. Эн иитии урбаанньыктартан ыйытыҥ эһиги ону хайдах буоларын диэн. Ол иһин урбаанньыктар бээлэр төһө кыаллалларынан ханан эрэ кистии сатыыллар. Аны былайчы бу эттигит тоҕо бу предпринимательствоҕа ким да аҕыйахпай киһи бар 172 миллион көрүллэр предпринимательствоҕа тыа хаһаайыстыбатыгар 15 миллиард көрүллэр. Предпринимательствоҕа 172 миллион сумка көрүллэр. Онтон 80 миллион эрэ уонна 80 миллиона эрэ 120 миллиона кинилэр хамнастара. Ити Минпред онно мой бизнес хамнаһа. 80 миллион эрэ предпринимательларга көмө поддержка курдук бар. 15 миллиард тыа хаһаайыстыбатыгар 80 миллион предприниматель. Ону хайда сайдыаҕай биэхэ предпринимательство сайдыбат. Летние трудовые лагеря диэн. Биэхэ урут мин Советскай Союз оҕотобун. Летние трудовые лагеря биһи була саха чайга илииннэн кылга биир сезоҥҥа төрдөн тоннаны Иван чай хомуйбут. Бу биһи горный уһунан кэлэн истибит да Иван чай бөҕөтө дьубут да эһиэхэ эмиэ кистэлэҥэ суох Иван чай биһиэхэ саха сиригэр баһаар бөҕөтө иһин биир буолар баҕар төһө да баҕарбатахпытын иһин Иван чай 5-6 сыл баһаар кэнтэн үүнэр курутун Биһиги илиинэн биир ыал биэһэн тонна илиинэн тыа сириттэн оҕолор кэлинэр стройотряд оҕолоро от хомуйаллар биһиэхэ. Сорох дьон оччону тракторынан от оттообот даҕаны. Оннук үлэ дьаһайыахха сөп. Ол ону ыламмыт биһиги мин бу туох буолан иннинэ СВО буолан лучший экспортер. Ити Афанасий эппитин курдук биһи добавленная стоимость оҥоруохтаах. Сиргэ бу сиргэ үүнэн турары хомуйан ыламмыт, бэйэбит переработкаламмыт, онно эбии упаковкаламмыт добавленный стоимость оҥороммут биһи экспортыыр этибит долларга ыарахан сыанаҕа. Ол иһин былаана кырдьык сөпкө этэҕит, биһиги төһө кыалларынан экспорт ориентированнай үлэни, үлэ миэстэтэ таһаараммыт. Аны былаана били сөпсөһөбүн диэбэппин, потому что төһө да биһи баҕарбыппытын иһин сөптөтир диэн мин аграрный комитетка эмиэ баарбын. Ил Түмэҥҥэ төһө да баҕарбыппытын да иһин син биир животноводствоннан, сүөһүннэн эдэр ыччакка эн хин биир кинилэри сыһыарарга ынырык уустук ыарахан буолар. Холобур, би олох төһө да буолбутун кистэлэҥ буолбатах. Эн кинилэри били биһиэхэ Министерство сельского хозяйства, Министерство культурного наследия курдук кинилэр. Биһи кинилэргэ просто били баалыста дьарыктаныҥ диэтибит, босхо харчы биэрэбит. Ити ким Айталина биһиэхэ мин быраатым төрдүн түөн хаастаах дии, почти самый эдэр дии булгуйахтаахха сүөһү көрөр. Тойон арыыга биир уола. Ити көр бу бачча улахан дэриэбинэҕэ. Куораттан 120 эрэ километр диэбит да. Дьон ким даҕаны дьарыктаныан баҕарбат. Ол иһин балаана ити били министерстволар биһиэнэ балаана туох дии совхозтары иһин тэрийэ сатыыллар дии Тихон Николаевичтаах иһин тэрийэн эрэллэр бутта дии. Он баҕар оннук буолуо, ол иһин мин наһаа истиэхпин баҕарабын. Ил Түмэҥҥэ били бэйэм коллегаларбар ити хатылыым били предприниматель курдук маннык гыныахха наада, маннык гыныахха наада диэмин сөп ону ардыгар били өйдөһөр курдукпут, ардыгар өйдөспөт курдукпут. Били кинилэр бары хотя мин санаабар тойоттор барда били. Били били мин предприниматель буолаам. Урукку тойоттор игин сөп анын хороктор куттанан кырдьык хэринэн да куттанан да саҥарбаттар игин сөп бу маннык көрсүһүү буолбутугар наһаа үөрэбин ис-иһиттэн маннык эһи кыһалҕаларгытын уонна дьэ оҕолору сөпкө тэҕинэн били оҕо иһиллэн активист общественник буоллаҕын дии эн дойдугар оройун буолана биһи билигин оҕолору кыра эрдэхтэриттэн ичи 13 подросток эрдэхтэриттэн төһө кыалларынан поддержкаламмыт биһи кинилэргэ урукку там бичи агит бригада курдуктары доҕоруохпутун сөп куорат оҕолору кэлэммит оло просто дьыаламмыт дэриэбинэ оскуолаларыгар бу хайдах ту кинилэриммит летние трудовые лагеря оҥоруохханы. Ол ону урбаанньыктарга босхо оҕолору биэртэлээһиэххэ диэн. Оттоотуннар бараннар куорат оҕолоро. Эн кымаарга, кымаарга кымаайыга сиэтэҥҥин, от хомуйаҥҥын, сиргэ сылдьаҥҥын, оччо биирдэ патриот, оччо биирдэ айылҕаҕын сөбүлүүр буолаҕын. Биһиэхэ оҕо бөҕөтө улуус бөҕөтүттэн кэлэллэр дьоно наһаа ынырдык сөбүлүүллэр. Аны буолан интернет да суох, туох да суох. Просто романтика бөҕөтө буолла студент оҕолорго. Астынан аҕай бараллар. Просто дружно. Алло, резко биһи бэйэбит үйэ оҕолоох дьоннор сайын Төрдөн бэһэн оҕолон аҕалабыт. Наһаа үчүгэй олох. Ол иһин буланы холобур онну курдук биһи була аһаҕаспыт сеп она эһиги көмөлөһүн бу улуустарга үлэлииһиннэр баһылыктар эһэ этиэххитин наада били Арытаннар куттанаҕыт типти маннык кэмҥэ аһаҕастык этэргитигэр биһи курдук депутаттарга али немножко оппозиционный депутаттарга куттаммат депутаттарга кэлэн эттэххитинэ биһи бары бииргэ бэлиэхпит. Ылан баран урбаанньыттар кыттаан баран оскуола биэрдэ. Холбура дэриэбинэҕэ. Ол иһин ти сиэрдээх урбаан өттүгэр эмиэ хайыахпытын наада. Сиэрдээх буола именно сиэрдээх урбааҥҥа. Билигин бары хаччы диэн барамы хараппыт хаччы буолан баран антах бары көрөн истибит соҕуруу арҕаа диэки бии баай буоллахпытына кии буолабыт диэн. Эрээри ол кумааҕыны киһи айаҕар уктубат кыайан. Туох эрэ буолар түгэнэ. Итиитэ мөлтөөтө, түмсүүбүт мөлтөөтө. Уонна маннык мало действий. Тугу тугу гынарбытын иһин билбэппит. Маннык гыныахха наада, гыныахха наада, гыныахха наада. Мен элбэхтэ көрөбүн. Маннык сахалар маннык мунньахтыыбыт тэрилтэҕэ же гыныахха наада, оҥоруохха наада, уну билэн хаалар. Ону кыһыл хаһыаты кытта үлэлэһэн маннык биһиги түмсүүбүтүн туһунан сырдатыахха, дьыалаларбыт туһунан сырдатыахха. Ону мин бэйэм сахабын диэммин хэп хаһан били үчүгдүк толкуйдаабыппын этэбин да дьыыда ырыатын истиэм мин сахабын диэн ырыаны баабын да дии ону эһи дьиэҕитигэр тиийэҥҥит кэпсиигит да бу маннык проблемалаахпыт эн маннык гыныахтааххын маннык гыныахтааххын оччоҕуна сайдабыт иннин кэпсиигит дуу Блогердыхытын баара булаххытына онно киириэххитин сөп. Быйыл бройлер кууруссата ылын, биир бройлер куурусса олоҕун тухары 4 киилини киирэн сиир, ону видеоҕа устун таһаарын 30 тыһыынча киһи көрүөх ону. Реклама ылыаххыт. Популяризация ханна да суох. Ол иһин ти ойулук дөҥө биһиги пропаганда буолла дии. Бу тыа хаһаайыстыба олорор простоквашино курдук Ылан биир ынаа иидэллэр Болҕомтону өйгө-санааҕа ууруохтаахпыт диэн этилиэхпин. Онно буллаҕына бу бизнес өттүгэр көрдөххө, бу тыа хаһаайыстыбатын хайдыытын өттүгэр көрдөххө, бэйэм булата урбаан эйгэтигэр үлэлээбитим. Онно буоллаҕына салайыы уонна тэрийии өттүгэр болҕомто ууруохха наада. Ол өттүгэр үөрэтии, ол өттүгэр дьаһайыы наада. Именно салайааччылары, тэрийээччилэри, киһи барыта салайааччы, тэрийээччи хатабылын, дьоҕурун билиэхтээх. Это, ну, это знание диэн. Ол билиини, вот это, это навыки. Бу биир спортка холоор болҕомто ону уурабыт атын да эйгэлэргэ. Ол курдук олох кымньыынан таһайа диэн диэбиккэ бу спортка дьарыктыыр курдук халайааччылары уонна бу тэрийии өттүн дьарыктыахтаахпыт сөп. Онно улаанаттан бу айылҕаҕа сыһыарыы, бу хахалыы тыын уһуннарыы, бэйэм булана иллэрээ аһыл түөрт улууһунан сатыы хааман кэлбитим. Ол кэнниттэн мин ханнык да соҕуруу дойдуларынан сылдьыахтааҕар, билии бөҕөнү билбиппинээҕэр быдан өлбөх өйдөбүлү ылбытым. Суруйааччылар алаастарынан диэн хатыы хаамалар тэрийэбит, урбаанньыттар алаастарынан диэн тэрийэбит. Наһаа проблема. Бары манна үксүн бэйэм бырыһыан киһи саҥарарыгар маннык сыыһа табыллыбат, маннык гыныахха наада, маны быһаарыахха наада деген диэбит курдук. Ону мин буоллаҕына коллапс проблем диибин. Коллапс. Пробка курдук. Хатаан барбат. Хайан оҥоһуллан, быһаарыллан испэт. Бу оҥоро сылдьарбыт, например, онтон саҕаламмыта. 2019 сылга «Точка кипения» диэн дьон мустар эйгэтигэр кэлэн ону-маны бииргэ толкуйдаан, ону-маны быһаарар курдук хамсанан дальше үлэлииллэрин курдук оннук эйгэ баар куорат Дьокуускайга. Ол онно этии киирбит, это этии киирбит аха. Чэбэккэ муһуннубут те. Көрүүтэ ханаатын тыынын таһаардаҕа.